Akanizidwe. Muvi wenyu mama wafika, wafika, wafika. Isinde kakanizidwe. Malawi tikololembera, najili yonse kutimumo, mapiri migodi nyanja mitsinje. Komana ngatisaukira nji, chiziko cha chilengedwe. Kusintha kakanizidwe. Malawi zikolodalisika, anthu oyankhula chiyankhulo chimodzi, olimbika ntchito. Tipereke moni ku dziko la Malawi, kwa Malawi onse mdziko lino, mwa mwambo wathu ngati chipani cha namba 14 cha Muvi wa Chilungamo Revolutionary Party. Timabwera nthawi zonse kudzajanjanitsa dzikoli poyankhula ziyankhulo zonse zimene zimatipangitsa kukhala Malawi. Tiyambire kumpoto, titere kuti monire monire, mwatandalauli, mweuli, pakati mwachoma bwanji, mwaswera bwanji, muli bwanji. Kummawa tusindire uli, tuswerere uli. Kumwera moni moni, muli bwanji. Kuchigwa cha Shire tipereke moni kuti mwadokera tani. Kumaboma athu atatu ngati si anayi, Phalombe, Mulanje, Thyolo, Chiradzulu, titere kuti moseliwa. Ife achipani cha Muvi wa Chilungamo Revolutionary Party tabwera lero pa 2nd, tsiku lachiwiri ya mwezi woyambirira wa April, kumene tikudza kupatsani uthenga kapena ludzu la revolution. Ambiri akumanena kuti ayi, tikonaniri pa ground. Chisankho tumene achikonzera aboma la tonse ndi makoti akuti chidzachitika chaka chamawa. Ndiye ife ngati chipani chatsopano sitingathamange kubwera pa ground kuti tidziyankhula zimene tikudziwa kuti atibera, chifukwa anzathu onsewa alibe ndondomeko, masomphenya a dziko latholi alibiretu. Pachifukwa icho tikhoza kumanena kuti mwina ndi bwino kukhala chete, chifukwa tikayankhula kwambiri alibe nzeru, akumabwera nkumadzabera nzeru za Muvi wa Chilungamo Revolutionary Party, za masomphenya a revolution. Ndikupatsani tsanzo ziwiri, nkhani ya chamba ndi pulogalamu ya Muvi wa Chilungamo, koma ayitengera. Ndiye poyitengera pache pamene timakamba kuti mukamaba za inu ake mmalephera kuzitsata ndondomekozo. Lero akavomereza chamba, nkhale a president sanavomereze, koma akuti chamba chizilimidwa, koma mbewu zake zichokera ku America kwa Michael Tyson. Pamene mdziko mwathu muno tikamati tifuna kutsegula cha, tifuna kulima ulimi wa chamba, chamba chake nchakwathu kuno cha Nkhotakota, chimene dziko lonse lapansi limanyadira ndipo limathamangira. Koma anzathu apo dzoti manifesto si awo, akuti afuna avomereze chamba, chamba chake cha mankhwala, chamba chake cha akuti chachani cha makampani, pamene dziko lathu lino lili ndi chamba chosuta komanso ikhoza kugwiritsidwa ntchito mu njira iliyonse. Ndipo chamba chathuchi ngati chili chotchuka pa dziko lapansi, si chifukwa cha nsapato kapena kupangira mankhwala, koma chifukwa chakusuta. Ndiye dziko lathu podziwa kuti lilibe nzeru zapadera zawo zokha, kutengera kumabera manifesto anzawo, ndi akuti ayi, chamba chidzili cha mankhwala komanso cha mafactory. Ndani amene adzagule chamba chopanga nsapato chakuno kuposa cha ku India? Fwa ngati chopanga nsapato, chopanga mankhwala, ndiye ku India chiliko, maiko apansi kulibe. Dzanadzana lomweli dziko la Germany lavomereza kuti chamba chidzilimidwa. Ndiye ngati chili chopanga nsapato, chopanga mankhwala, chathu changagule ndani? Chathuchi angagule ndi ofuna kusuta. Chathuchi angagule ngofuna kusuta, ndi chimene chili ndi mphamvu yakasutidweko. Ndi anzathu awa alephera kuti avomereze. Ife mboma la Muvi wa Chilungamo, mboma la MRP, tikudzana chamba chidzilimidwa ndi wina aliyense, koma amene akudziwa kuti akasuta chimtengera apenga nacho kapena chimbweretsera mavuto, asasute. Mmene timalimira fodya wabale, alimi onse amene akulima fodya wabale sasuta fodya, ndikufuna kwawo. Ndipo chamba ichi cha Malawi ichi dziko lapansi akuchifuna kwambiri kuti adzisuta. Palibe chifukwa choti inu munero silingalime, osatheka. Maiko ambiri akumba diamond, ku Namibia akumba diamond, ku Botswana akumba diamond, koma amati akakupeza naye nakumanga naye. Koma ngati ali ndi msika wabwinowo, agulitsidwe. Kwathu kunonso chamba chivomerezedwe, ndipo amene amadziwa kuti akachisuta, kaya ndi mbali ya chipembedzo, kaya zikhulupiriro, kaya mankhwala, apange zimenezo, koma tisapomboneze anthu. Ndiye Amalawi, timafuna tikuwuzeni kuti ife ku ground tibwera, koma tikambe tayang'anitsitsa kaye kuti kodi anzathu wa manifesto anga mtundu wanji, chifukwa chipani chilichonse sichinatulutsa manifesto ake. Tatulutsa manifesto ndife, tikutulutsa manifesto ndife amene timachita momyalira pya pya kuti muone. Pachifukwa icho, pa ground tibwera ndipo tifika kona ndi kona iliyonse, tiyankhule nanu Amalawi. Chisankho chikhale ndi inu kuti mufuna musankhe chani. Mfundo zathu zalero, kapena nditi ludzu lathu lalero la revolution, loyamba likuti sabata yangothayi kuli chimwemwe ku chipani cha Congress Party kapena kuboma la Tonse Alliance, chifukwa cha chisankho cha makhansala chimene chinachitika dziko boma la Kalonga. Ndiye kunali kuphanyama, kusangalala kuti awina. Ena ndikumayerekedwa kuti Afrobarometer ija mmanena ija, ndi apa ku Facebook, ndi apa WhatsApp, chisankho chachitika kukalonga. Ife amuvi tikuti tiyankhe kuti zoonadi mukhoza kuyankhula choncho chifukwa mukuganiza kuti dziko li anthu angopusa. Zoona zake mukhoza kuyankhula choncho poganiza kuti dziko li anthu angopusa, koma ndimafuna tiyankhule izi: Mmalawi si munthu wopusa. Ngati kuli dziko limene kuli chipani kapena boma limene linakhazikitsa ndondomeko imene amati system, chinali chipani cha DPP. Ndipo nonse tonse sidayembekeza DPP ingagwe. Ndipo atapanga njira yoberayo kuti abe, Amalawi tidakana tonse kuti osatheka, chifukwa aliyense amadziwa ndi njira zimene amachita DPP sanachivotere chipani chimene chicha. Leronso ina Tonse Alliance, Amalawi Congress Party, mukuganiza kuti ndinunso system, koma tikuwuzani izi: system yanu mukunenayo ndi ndalama ma 5000. Ma 5000 si ndalama yoti mungagule anthu 20 million. Ndiye ngati mwaononga ma 5000 ku makhansala atatu okha, kodi mudzakwanitsa kupereka ma 5000 ku dziko la anthu 20 million? Ngakhale mutakhazikitsa system ya mtundu uliwonse, simudzapitirira DP system ena khazikitsa DPP kwa zaka 16, sizingatheke. Inuyo zaka 4 zokha simungakwanitse kukhazikitsa system yoti Malawi yonse ikutsate. System imene mungayigwiritse ntchito ndi kutenga ndalama kumagula, monga mmene mwachitira ukalonga. Koma ndimafuna ndikuwuzeni izi: si anthu onse aukalonga amene anagulidwa. Nchifukwa chake olembetsa 40,000, okavota anali ochepa 11,000 okha amene anakwanitsa kulandira ndalamawo. Koma chisankho chikubwera kutsogolochi chikudzavotera anthu a dziko lonse la Malawi. Ndiye mukwanitsa kupereka ma 5000 ewo? Ena amanena kuti ngati chipani chotsutsa kapena ngati chipani chatsopano, mwafunira anzanu amene apambane zabwino. Ayi, ife ngati amuvi sitingafunire zabwino, chifukwa chisankho ichi simunapambane kuti Amalawi akukondani, koma kuti munachita chogula. Ndipo ipo pa mfundo yathu yachiwiri, timafuna tidzudzule bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission ndi wamkulu wace wapampando, Bambo Chifundo Kachale, chifukwa iwo polengeza chisankhochi alengeza kuti ndithu opambana apambanadi, ngakhale kunali madandaulo onena kuti anthu amalipirako ndalama, anthu amapereka ndalama m'maholo amasukulu ma 5000. Ndipo ambiri anaonetsapo chabe nkudana kuti kunali kunzuzu, kunali kuzimba, munthu ofuna atayimire MP. Bodza monga liyankhule mwa mtundu bwanji, lidzakhalabe bodza basi. Amalawi onse akudziwa kuti kukalonga kumaperekedwa ma 5000. Kukalonga nduna zonse zaboma zinali kumeneko kukagula anthu kuti avotere Malawi Congress Party. Koma mukudzipinda nokha, mwa dziko la nokha ndale, chifukwa sizitheka kuti mudzagule Amalawi wonse, dziko lonse, maboma 28 amene akudzavota chisankho chobwerachi. Ndiye pamene mudzakhulupirira kuti Afrobarometer siya pa Facebook, siya pa social media, koma imayang'anadi zenizeni zimene zili mdziko muno. Chachitatu, ife tili okhumudwa kuti kumva bungwe la Malawi Electoral Commission likuti aliyense amene ali dandaulo apite ku polisi, amene ali dandaulo apite akadandaulo kulembetsa zipani, pamene milandu iyi ndi ya MEC. Ndipo MEC malamulo awo akuti aliyense amene angapezeka akugula mavoti, amene walakwira malamulo a MEC. Ndipo MEC ndi imene ingamtenge munthu kupita ku polisi kapena kupita naye ku court. Tadabwa lero bambo Jaji Chifundo Kachale akunena kuti ya amene ali ndi umboni kuti a Malawi Congress Party amagula mavoti apite ku polisi. Zikuonekeratu tsopano dziko li lapindika, dziko lapindika. Ma Electoral Commission ikuperekeratu chithunzi kuti tikukhamukira kumbali ya Zimbabwe, kumene MEC ndi ya Zimbabwe, malamulo kani ndi a ZANU PF, malamulo ndi a ZANU PF. Ndiye ndimafuna ndiyankhule izi kuti mwina muganiza kuti Amalawi anatopa ndi zionetsero, Amalawi anatopa ndi kutenga nkhawa zawo kuzitulutsa. Mukunama. Mmene dziko latenthera ili, mmene dziko likuwawira ili, sizingatheke kuti Amalawi adzangomeza kuti poti atibera palibe kanthu, poti timalandira ma 5000 palibe kanthu. Si onse akulandira ma 5000. Chimodzimodzinso si onse akulandira matraki aufa, ngakhale matraki ena ndi a umu ndi umu, si onse akulandira maufa amenewa. Amalawi tilipo 20 million, ndipo njala yagwera anthu 20 million. Amene mukuwapatsa inu ndi 400, 300, 200, komanso otsatira chipani chanu. Boma limene lidzana kuti kugawa zinthu koma achipani chathu si boma la dziko limenelo, ndi boma la kamtundu, la chigawo kapena la makaka. Potero ife tikudandaula kwambiri kuti ngati ma Electoral Commission sisintha kukoka masokosi ake kuti tonsefe tinyadire, tidzakhala okhumudwa, sitidzakhala ovomereza kuti ayendetse chisankho. Tidzachita chimodzimodzi mmene tinachitira ndi ma Electoral Commission ya Mai Joy Jane Ansah. Number 4, mmene achitira bambo Chifundo Kachale, wamkulu woyendetsa zisankho, aonetseratu kuti iwo akugonera mbali ya Malawi Congress Party pa zisankho ziwiri zimene zachitika kudedza ndi zipani zisankho zimene zachitika ku Nkalonga. Zaonetseratu kuti Malawi Electoral Commission ya lero ikuyimira kumbuyo boma limene lilipo la Tonse Alliance, makamaka Malawi Congress Party. Potero ife ngati chipani tili okhumudwa. Ludzu number 5, kapena kuti voice number 5 ya revolution. Mdziko limene muli ufulu wa multiparty, kumene zipani zonse nzofunika kuti zikhale ndi ufulu, tili ndi ufulu wodzudzula tikaona kuti pena pache bungwe lina la boma likuchita zinthu mokondera. Number 7, anduna amaboma ang'ono bambo Chimwendo Banda adayankhula ndithu mofotokoza monyada kuti mmati Afrobarometer ikuti ife tikhoza kuluza, tawina bwanji makhansala onse, mawodi onse atatu amene ali pa mpikisano? Zomveka ndithu, mukhoza kuwina, simmagula ndalama. Sikuti Amalawi, epani, sikuti Amalawi anangobwera kudzakuvoterani nkupatsani mavoti kuti chifukwa akukondani, koma machita ukagula zimenezo. Bambo Chimwendo Banda, mukudziwa kumtimako, chipani cha Congress Party mukudziwa mumtimamo kuti timachita kugula apa. Ndiye kuti mubwerenso mudzayankhule monse achalika pa Facebook kapena pa social media, zikuonetseratu kuti mwina mukuganiza kuti Amalawi ndi ogodomala, ndi ombwambwana, koma Amalawi akuona, akuona ndipo akudziwa. Ndipo mukati mutengere moyo umenewu, chisankho chikubweracho mudzadzidzimuka, chifukwa DPP inkayankhulanso choncho bambo Chimwendo Banda kuti kuluza makhansala angapo 5 asivuto, chisankho koma chenicheni ankatera Nicholas Dausi zitagwa anachita manyazi. Ndiye dziko la Malawi limenelo. Mfundo number 8, ife tikudziwa kuti chipani cha Malawi Congress Party chili pampanipani, chikudziwa kuti chalephera dzikoli, chikudziwa kuti dziko sinayendetse bwino zaka 4, chikudziwa kuti anasokoneza. Ndiye pali njira yokonza kuti osati kukonza mwa ndondomeko koma moonongabe, kugula anthu, kumenya anthu, kuopseza anthu, kupangitsa kuti ma ID anthu ambiri asalembetse mzigawo zimene kuli anthu otsutsa ambiri. Zimenezo tikuziona. Koma ngati chipani, pamene chisankho chidziwandikira, tidzatulutsa mfundo zimenezi pabwalo kuti tatiye tiziyang'anenso izi. Ndipo ngati sizilongosoka bwino, sitidzalola kuti chisankho akavota akavota chifukwa choti ali chiphaso cha ID, chifukwa ndiye kuti tidzayenera ndi umboni kuti dziko lonse Amalawi 20 million aliyense ali chiphaso cha unzika ndipo chosatha, chopanda date yoti chatha. Ndiye tidzalola kuti tikavote potsatira chiphaso cha nzika. Koma ngati zimene sizilongosoka, Chisankho chidzakachitika choti iwe ndi Malawi, uli ndi chovotera, osati chiphaso cha nzika. Ndi apa ndondomeko zonse mukukhazikitsa zofuna kubera Amalawi, ife tikuona, si ife anthu ogona ayi. Zipani zimene zachita chete, osayankhula, kungokhala phe, ife tikudziwiratu kuti zipani zimenezo ndi zipani zoti zimangofuna nambala ikhalepo. Koma ife sidabwere kudzakhala namba, kudzangokhala nambala ayi. Tabwera dzagwira ntchito kuti Malawiyu timtembenuze, Amalawi adzazindikira kuti kudabwera chipani chatsopano ndipo chidachita zakuti. Ena ayankhula kuti ayi, ngati mufuna kuti mukapikisane chisankho, tagula mchimanga mukapereke kwa anthu. Amalawi, ndimafuna ndiyankhula izi: tonsefe amene tikuti tifuna kukayimira upurezidenti, ka chipani tifuna kukalowa mboma, amene angaguza nula ndalama kale za mthumba, mumfunse kuti ndalama zomwe mwazitenga kuti? Chifukwa ntchito yosankha mtsogoleri wa dziko, sitisankha anthu olemera, timasankha munthu odzichepetsa amene akatumikire. Ndalamazo zilipo za misonkho ya Malawi, ndalamazo chilipo cha chuma cha dziko, koma kukhale munthu driver oti akaziyendetse chuma, ndalama zija bwino, zikamfikire Malawi aliyense. Ndiye ndimafuna muchenjere kuti alipo ena amene amanena kuti tagula mchimanga mukapatse anthu. Amalawi, tichenjere pamenepo. Wina aliyense amangagule chimanga chake ali kunyumba kwache, kandi Sanders Juma, kaya ndani, kudzakupatsani chimanga, muyamba mwadziwa kuno ndalama zimene wakazitengako. Akadzalowa mbomamo adzatenga misonkho yanu ija akabweze kumenekoja. Ndifuna mutsegule maso, mindset change. Asakupusitseni anthu andale kuti tiutsa ndalama mukagule chimanga apo, ndiye mukaonetsere mukakhale pa msonkhano. Akakunamizani inu nkumva zimenezo, mudziwe kuti kudzakhalanso katangale wananu, chifukwa kungolowa mboma adzafuna akabweze ndalama ziya kumene akatenga kuja. Nonse mukudziwa nkhani ya Zone Sattar, kuti zinali ndalama za kampeni zimene zipani zimatenga. Lero nkhani yadzatuluka. Kodi misonkho yatsika, yakwera? Kodi mapasipoti atsika, akwera? Kodi buledi watsika, wakwera? Mafuta ophikira atsika, akwera? Kukweza kuja nkoti apezi ndalama, akukwenyenya Malawinu, alande ndalama zakabweze kwa Zone Sattar. Lero tikunzunzika zaka 4, kufika poti ndalama kugwa pasi p 83%. Chifukwa chani? Kunali kugula nsalu za makaka, kupereka maufa, kaya kutani. Ndiye leronso akuti anthu ena andaletu akuti osamangoyankhula pa social media, osamangoyankhula, timuone mamuna agule chimanga upatseni Amalawi panjala, ndi amukamvotera ameneyo. Mwewe mwadzifunsa kuti ndalama zimene akutipatse chimanga anthu awa akuzitenga kuti? Kulibe chaulere pa dziko lapansi, kulibe chaulere pa dziko lapansi. Pa Chizungu akuti "There's no free lunch." Kulibe chakudya chaulere. Sakunamizeni aliyense amene akupereka chache, adzafuna adzatenge. Ndiye funso loti mufuna adzatenge msonkho wanu chifukwa choti mwalandira ufa kathumba ka 5 kg, fertilizer wa 3 kg, mudzalandidwe msonkho wanu zaka 5. Tigumbukire zimenezo. Ine ndimafuna ndikuwuzeni izi mosayikira kumbuyo chipani changa, koma ndifuna ndikuwuzeni izi: muyang'ane mtsogoleri woti ali ndi masomphenya otani pa msonkho wanu. Muyang'ane mtsogoleri woti akuganiza bwanji zoti msonkho ndi chuma cha dziko lino angadzachigwiritse ntchito bwanji kuti dziko lonse lidzapindule, chifukwa kungopindula kwa dziko li ndiye kuti nonsenu Amalawi mwapindula. Ndimafuna pamenepo mindset change imene ikupezeni, chifukwa mmene akuyankhula andale amene tikuwadziwawa ndi mmenemo adasunga ndalama zakuba, zakatangale, anatsekeratsekera kuti mmene njala yafika powawa chonchi, chisankho chikuyandikira, akatulutse zimene zija, adzigulirani makaka, makapusi, nsalu, ma 2000, ma 5000. Inu muyiwale mavuto amene mwakumana nawo zaka 4 zapita. Pokavota mukavoterenso, ndiye mudziwe kuti ndalama zimene zija zili ndi mwini wache, adzazifuna, kandi amwenye, kandi achite zuni Sattar omwewa. Tikhale tcheru, tikhale tcheru ndithu. Kulibe munthu anguuzeni kuti amene afuna kukhala pambano akhale olemera kale. Amene ali olemera kaleyo, ndalama zake sizaulere yayi. Ndipo tisakunamizira atsogoleri Amalawi kuti ife atsogoleri amene tifuna kukhala pampando fe tikukalowa ntchito chifukwa chakukondani iya. Ambiri ife tifuna kuti tikalemereko. Ndiye muyambe mwamva kaye kuti kodi mukuti mfundo zanu za mtundu wanji. Mudzachita chani kuti misonkho yathuyi ithandize dzikoli? Ndiye mwamvetsetse, asakuza ndidzagula ni chimanga ya kuchipani chathuno. Tikuti Malawi aliyense sadzalandira chimanga, sadzalandira fetereza, koma ndalama zimenezi tikagule matrakitali kuti Malawi adzilima chimanga yekha. Ndalama zimenezi tikagule makhoka kuti Malawi adzigwira nsomba yekha. Ndalama zimenezi tilime misewu kuti Amalawi zimene mwalima m'mindamo muyende nazo, mukagulitse nokha. Titukule dzikoli, paliponse pakhale misewu m'midzi ndi mtawuni, kuti zimene mmapangazo ndi manja anuwo zidzithamanga, ndalama zidzipezeka mthumba. Manifesto ya Muvi Wachilungamo ndimene sitidzapereka fetereza ulere, chifukwa kuti upatseni fetereza ulere, ndalama zake dzazitenga kuti? Ndiye ndikupatseni chitsanzo: chiyambire zaka 60 za, tingoti 30 zapita, kwakhala kuli AIP, kwakhala fetereza wa makalabu, kwakhala fetereza wa makuponi. Kodi njala inatha mdziko lathumu? Chifukwa zimene zija ndi zaulere, zinayenera kuthetsa njala mdziko muno. Njala yatha? Chaka chilichonse timakhalira kulira, kudandaula Mulungu: "Bwanji mwabweretsa lero nino? Bwanji mwabweretsa ujeni chani Alfredo? Chifukwa chani mwabweretsa mphepo ya mkuntho? Chifukwa chani mwabweretsa mapolo?" Koma fetereza ulere akuperekedwabe, wa AIP, wa makuponi akuperekedwabe, njala yachikhalire. Amalawi, ngati tikufuna boma loti lidzasinthe zonse, tiye tiyang'ane boma limene likudzapereka ndondomeko zonena kuti Amalawi akhale ndi mphamvu zomadzichitira wokha. Matrakitala alandire, adzilima chimanga chokwanira, akhazikitse ndondomeko boma limenelo lonena kuti madzi amene tili nawo nyanja zathu adzitsirira minda yonse. Kwathu kunotu titangokhazikitsa mfundo ya miyezi 3, njala yatha. Chuma chathu cha dziko lino ncha miyezi 3, pa Chingerezi amati 90 day solution. Miyezi 3 solution yapezeka. Potani? Chimanga mukalima chimatha miyezi 3 yokha, chakhwima, mwakolola. Kwathu kuno timakhulupirira mvula ya Mulungu, ndiye pa mvula ya Mulungupo timaoneka mabiliyoni mabiliyoni kukagula fertilizer kukapatsa Amalawiwa, akuti mukacheni m'minda, mvula ya Mulungu. Mulungu aganiziro asagwetse mvula, fertilizer chokungosunga nyumba kapena kwangoponya m'mindamo, opanda mvula chimanga osakula. Amalawi, nthawi ino ndiyosintha kaganizidwe, nthawi ino ndiyosintha kuganiza, kuti tisamangomva izi, tateni tidziganiza kawiri kuti akunena zoona. Boma limene lingabwere ndi kutipatsa khoka kapena mbedza zophera nsomba, tivotera limenelo, chifukwa likutipatsa njira yamuyaya yoti tidzakhala tikugwiritsa ntchito nthawi zonse. Kutanthauzanji? Libweretse matrakitale, kulima ukudzilimidwa kwambiri boma limenelo. Boma limenelo libweretse misewu m'madera monse a dziko lonse lino, kuti zolima zanu zidzithamanga zisangofika kumsika. Tingocherekeza chitsanzo cha makala. Dziko lathu lino ndi limene limakhulupirira makala dziko lonse, koma makala kuti achoke nawo mtchire, anthu akafike nawo mtawuni pa njinga zopalasa, pa lisensi. Atakhala kuti makalawo ndi njira yathu yonse yopangira chuma, boma linene okhazikitsa misewu yabwino kuti amakalawo adzidutsa msanga, apite kawiri mtawuni, katatu pa tsiku, ndikuti umphawi utatha. Ndikatere sindikuti makala ikhale njira yoti tingasinthire dziko, koma ndikuyerekeza zimene tikuchita pa dziko pano. Chifukwa chokusowa misewu, nkhale bizinesi ya makala sikuyenda. Chifukwa choti magobo moyendamo, bizinesi ya makala kungobweretsabe umphawi tsiku ndi tsiku. Ndimafuna ndifotokoze zimenezi. Ndi anthu akaguza kuti kagule ndikachimanga mukagawe, ndiye mukayime nawo pachisankho kuti musankhidwe, mupusitsidwa. Malawi, musayiwale kuti ambiri akuyankhula zimenezo, kumbuyo kwawoko kuli zakatangale zambiri, ndalama zinasowa. Mumva kuti ayi, uku zasata mabiliyoni, uku 24 billion, uku. Funso loti ndalama zimene ziyatu anthu anasunga, anachita ngati khweko loti tidzawuzanso Amalawi kuti kativotere ulendo uno. Osavotera cha 5000 kwacha ulendo uno, osavotera cha 2000 kwacha, osavotera foti akupatsa thumba la chimanga. Thumba la chimanga mudya lero ndi mawa kwatha. Voterani chifukwa munthu akudzakonzerani ndondomeko yoti moyo wanu wonse mudzakhala mukupeza phindu la chimanga, moyo wanu wonse mudzakhala mukugwira nsomba. Koma akakupatsa nsomba mudya lero, yatha. Mafuna zimenezo muzisunge Amalawi. Namba 9, dziko lathu lino lili la Malawi. Likufunika boma limene lidzakweze mphamvu za nthambi za boma, chifukwa pakali pano nthambi za boma zonse nzofoka, zikudwala, azifolafola anthu andale kwa zaka 30. Ngati mukumbukira bwino, makamaka zaka 10 zapita izi, makhoti athu lero ngosakhulupirira, maloya athu amene ngosakhulupirika lero, maunduna athu amene ngosakhulupirika lero, nyumba yathu ya malamulo ndiyosakhulupirika lero. Chitsanzo, aphungu 193 akudziwa kuti iwo anasankhidwa 2019. Palibe wina aliyense wadzuka kuti, "Akuluakulu, ine ndekha ine ndikudzimva mtima mukuti apa tikulakwitsa. Chisankho chinachitika 2019, talowa m'parliament muno kuyambira chaka cha 2019, ndipo pomafika chaka chino tikumaliza kalenda lathu, tikuimaliza zaka 5, palibe aliyense wachita du." Mukudziwa chifukwa chake? Nthambi ina ya boma yachita katangale. Nthambi yakwa president yabwera nkunena kuti tsopano ndalama ya CDF tikweza ikhale 200 million. Alipo phungu angayankhule? Palibe. Ndi afuna akhalenso chaka china chapambali adye ma 200 million amenewa. Nthambi za boma dziko lathu lino zafoketsedwa chifukwa cha mphamvu ya ndalama yakatangale. Chifukwa lero tateni tifunsa kuti kodi 200 million kwacha imeneyi igwira ntchito yanji mma constituency? Ndikuwuzera Malawi, kukadakhala kuti ndalama imagwira ntchito, tikanena kuti dziko la Malawi misewu ya m'midzi yonse ndiyo yolima ndi zimatrakitali ziyama ndi magreda. Koma ndikuwuzani izi kuti mmene ayambira kulandira ma 200 million awo, kukhombwe tapita mukayang'ane ngati kuti msewu, mukapeza kuti mvula ikagwa kwadu msewu kulibe, akabaza sangafikeko. Ndiye ndikutchula kukhombwetu, mphechepeche mwa Blantyre. Kuli bwanji kuchintheche, kuhola, kunyungwi uko, kumbirima, kukhonjeni uku, amati yani uku kuchilinga, kutali ndi town ya Blantyre, Lilongwe ndi Zomba, kumeneko 200,000 200 million ya CDF igwira ntchito yanji? Katangale ogwira ntchito. Ndiye kwa zaka 10 manja aboma ambiri afoketsedwa ndi mphamvu ya ndale mwakatangale. Namba 10, ndimafuna kuti ndikuwuzeni izi kuti kwa zaka 10 zapitazi, nthambi kumene kuli a president, nthambi imene kuli speaker wa nyumba ya malamulo, nthambi imene kuli chief justice wa makhoti, zidalilowa libolonje, chifukwa sitikuyang'ananso tsogolo la dziko. Tikuyang'ana kuti mmene ndili panomu anthu onsewa andininyambita ine. Ndiye milandu ku khoti mupeza kuti ndiyoviringana viringana kuti simungamvetsetse. Lero li dziko ili likupita kwamenya khoma pompano kumbali ya zisankho, chifukwa khoti inanena kuti pitani mukaponyenso voti, ndiye mukhale zaka 5, akuti kuyankhula kwachako. Koma ife sidamve zimenezo, adangoti chisankho cha 2019 sichidayende bwino, chinali cha Tipp-Ex, panganinso, panganinso. Koma wandale atabwera adzana kuti amene akuti pange munthu kupanga katsopano, pamene anthu amene anavota 2019 ndi omwe omwe anadzavotanso mu 2020. Nanga awo amene anafika zaka 18 mu 2020? Dziko lapindika, mphamvu zonse za boma, nthambi zonse za boma zakhotakhota chifukwa cha mphamvu ya ndalama. Ine ndimafuna ndipemphe izi kuti ngati dziko lingadzukenso, ndipemphe Chief Justice Bambo Rezine Mzikamanda, dzutsani department yanu, dzutsani mkono wanu wa boma wa judiciary, uyambe kutsata ndondomeko yoyang'ana Malawi wamtsogolo. Chodabwitsa, mwamva akuluakulu akunena kuti Malawi yu masomphenya a 2063 tikonzekera, tikafika ndi kumbwambwana kumeneku, tikafika ndi kukhotakhota kwa ndondomeko za boma kumeneku? Sitikafikatu. Ndiye makhoti akuyenera kuti ayambe kutsata ndondomeko yoyenerera. Kuchoka apo, kumene kuli president ndi nduna kuzikhala kuyankhulidwa zoona moyang'ana masomphenya a dziko, osati nduna kunena zina, president kunena zina, president kunena zina, kuchita zina. Dziko likatero lakhotakhota. Ku Nyumba ya Malamulo ndiye zimene tayankhula kalezi kuti sizikuoneka mutu wache, chifukwa aphungu omwewo palibe aliyense akudzuka ndi mmodzi yemwe kuti ali ndi chikumbumtima kuti ayi, zikulakwitsa. Aya, akuvomera kuti adza chisankho chichitike 2025, iwo akhale zaka 6 ali pa mpando, chifukwa akudya ma 200 million. Tsopano dziko lathu ili laonongeka, lalowa mkafumbwe. Pakufunika revolution dziko lino, ndipo revolution yakeyo siyinanso Muvi wa Chilungamo Revolutionary Party, chifukwa zonsezizi tidzasesa, zonsezi tidzakwirira, kukumbira manda ndi kuvundikira ndi kumapita kutsogolo, nkumayang'ana kuti masomphenya athu ife si 2063 ya, masomphenya athu ife ndi 2045, zaka 25, osati zaka 43 ya. Ndikupitirira nayo nkhani namba 11 ya namba 10 yomwe ija. Kwa zaka 10 malamulo onse akamakhazikitsidwa akumachita kusankha: awa malamulo afikire motere, awa malamulo akafikire motere, awa malamulo afikire motere. Koma lamulo limodzi, dziko lonse limodzi, dziko lathu lanongeka. Akakhala kuti ndi anduna, akhala kuti ndi akuchipani cha boma cholamula, akhala kuti ndi akuluakulu, aphungu a nyumba malamulo, kapena nduna, kapena vice president, malamulo amapewa kuti amene osagunda. Koma polumbira president, vice president, wa polisi, phungu wa nyumba malamulo, oweruza milandu, anane kuti ndikulumbira ndidzateteza malamulo a dziko, ndidzayendetsa malamulo a dziko, ndipo ndidzaonetsetsa kuti palibe akuwaphwanya, kuphatikiza ine amene kutolumbira. Koma kungolowa kuphwanya, phwanya, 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 dziko kungotsala matope okha. Lero namba 11, kumene kuli a president ndi nduna, nyumba ya malamulo, kuweruza milandu, kwangolowa tsopano kwa sasa, kwaola, kulibe chiyembekezo chabwino. Manja onse awonongeka, sakutsata malamulo a dziko. Lero malamulo a dziko akudzidira paokha, poteropo kuti atatitsate, atatipangitsa kuti tigwire ntchito ife ndani? Kulibe. Malamulo tsopano alowa m'manja mwa akuluakulu amene ali ndi mphamvu tsopano, osatinso malamulo a dziko. Namba 13 nditi 12, mukadzaona nthambi za boma zonse zitatu zitafoka, sizikutsata malamulo, mudzadziwira iti kuti dziko limenelo silidzaona masomphenya, lilibe tsogolo, komanso silinatalikire kwambiri kulowa mu chimpwirikiti, likuwandikira kwambiri kulowa chimpwirikiti. Malawi wathu uno chaka china 2024, mwina ngati ingafike ku 2025 kusanalowe chimpwirikiti, akhala Mulungu yekha, kapena ayi makhoti atadzuka, nthambi ya nyumba ya malamulo itadzuka, nthambi ya kwa president itadzuka kuti ya, talonga kwambiri, tiyambe kutsata ndondomeko, mwina silingalowe mu chimpwirikiti. Koma zikamachitika mmene zikuchitikiramo, dziko lathu lowa chimpwirikiti posakhalitsa, chifukwa lero aliyense akutha kuona kuti choona ndicho, koma kumalodera mtchire chifukwa choopa mphamvu za boma, mphamvu za chipani. Dziko likuyenera kutsata ndondomeko ya mchilungamo ya malamulo. Mfundo namba 13, mukadzaona kubomaku ijamati executive yapindikapindika, nyumba ya malamulo yapindikapindika, koweruza milandu kwapindikapindika, boma limene limakhala kuti lalowa, pa Chingerezi timanena kuti lalowa redundant, Pachimalawi dziko limenelo ndiye kuti langosokera. Ndimene Malawi ali lero, wachisokere, sakudziwa kuti akulowera kuti. Bola akuluakulu anthambi zinayi zitatu zimenezi akudya bwino, akusunga ndalama maiko akunja, akumanga manyumba, ali mabizinesi, dziko likuyenda. Koma nanga Amalawi 19 million akuyenda nawo? Lero dziko la Malawi, bola nduna akudya bwino, bola president akudya bwino, bola aphungu akudya bwino, bola speaker wa nyumba akudya bwino, bola chief justice akudya bwino, bola oweruza milandu akudya bwino, aliyense kumbali kwa anthu amenewa alibe ntchito. Ndimene dziko lathu lafikira lero. Zinthu zikungokwera mmene zingathere, zinthu zikungosowa mmene zingasowere. Shuga amene oti tini mafamu atatu, Sukoma timati Nchalo, Salima, Dwangwa, konseko olima shuga, koma mdziko muno shuga mulibe. Akhoti, oweruza milandu sangafunse chifukwa nkuonongeka kale kumeneko. Nyumba ya malamulo singafunse chifukwa nkuonongeka kale kumeneko. Kumene kuli a president sangafunse chifukwa nkuonongeka, achita kuononga dala. Ndiye zikamaonongeka akumva kwawo ndi Malawi nzika. Malawi nzanga uli apo we. Sunga voti yako mwamphamvu, ukadzipulumutse chisankho chikubwerachi. Ndiye ndimafuna ndiyankhule izi. Vuto la dziko ku nthambi zitatu kukadzalowa matenda a kansa, kuti alowa thupi lonseli, ndiye mudzati ngakhale polisi singagwire ntchito bwino, ma Electoral Commission oyendetsa zisankho singagwire ntchito bwino, ngakhale mabungwe ena ndi ena oti amayendetsa kuti ziti kumaziyendetsa kuti ziyenda bwino sangayende bwino, chifukwa kumutuko nkumene kwaonongeka. Amati nsomba ikaola mutu ndiye kuti yonse yaonongeka. Ndiye dziko lathu lafika pa ndithu pa fish rot pa Chingerezi, nsomba yaora, yavunda ndithu nsomba, chifukwa yayamba kuvunda kumutu. Ndiye kumene kuli boma kuola, ku parliament kuola, makhoti kuola, poso wina aliyense kuti adule nsomba kuti kuola kokha kuchoka osatheka, chifukwa kumbuyo kuno kunchira kuno kuli Amalawi ife amene tilibe mphamvu, sitingadzuke kuyankhula lero likuti tinakuti kupita kwaonecha chionetsero kuti makhoti ambe kuloza milandu bwino, timangidwa chifukwa chipani cha Malawi Congress Party chineneratu kuti musayerekeze, parliament ina kuti osayankhula, kwa president ndi auza apolisi kuti kaponyani utsi okhetsa misozi. Dziko likafika pamenepo lidziwiretu kuti basi palibe tsogolo lililonse. Ndi Amalawi okha angadzuke kuzindikira izi, nchifukwa ife achipani cha Muvi Chilungamo tikukuwuzani kuti tsegulani maso, sinthani kaganizidwe, dziko ili likubwerera mbuyo, silikupita kutsogolo. Number 15, ife achipani cha Muvi Chilungamo tikufuna tidzudzule ndi kuonetsa kukhumudwa kwathu posatsata malamulo a dziko lathu lino ndi kuononga njira zonse zimene zikanabweretsa chilungamo, kuyambira ku polisi, ku MEC ndi magulu onse amene ali akubweretsa chilungamo, mabungwe omenyera maufulu, chifukwa onse aja tsopano ali ndi mantha, chifukwa malamulo aphinjidwa ndi anthu andale amene akudziganiza kuti ndi amphamvu. Ndimafuna ndiyankhule izi. Dziko lino la matipati sitingasiyire chipani chimene chikulamula. Nchifukwa chake ku parliament kuli mpando olemekezera kuti wa polisi amateteza galimoto ya boma, amatchula uja wamkulu otsutsa boma, leader of opposition. Amalawi pamene tidzifunse nchifukwa chani kuli mpando umenewo, fa amakhala chipani chotsutsa, chifukwa boma dziko lathuli limatsata malamulo a zipani zosiyanasiyana, multi-party democracy. Ndiye ndimafuna mudziwe izi kuti pamene tili anthu onena kuti ndife a democracy a zipani zambiri, sitisalole chipani chimodzi kumatibwezera m'mbuyo, tisalole chipani chimodzi kutipondereza, tisalole chipani chimodzi kutiphimba kumaso, tikane kuti a dziko lino la matipati. Potero ndikudzutseni nonse a zipani zotsutsa, mwakhala chete kwa nthawi yayitali, mungokhala kuyang'anira khala ngati dziko lino la chipani chimodzi. Komatu 1994 tidalumbira ndithu kuti dziko ili tsopano lidzakhala kulamulidwa ndi zipani zambiri. Ndeka Malawi Congress Party imera minga motani, ikhala ndi mipeni yokuthwa motani, paokha sangayendetse dziko. Afunika zipani zotsutsa zidziwauza kuti mukusokera apa, mukulakwitsa apa, mukulakwitsa. Ndiye mphamvu ya matipate. Chipani chimene sichifuna kutero chituluke, chifukwa dziko lathu lino la matipate. Number 16, kupanda kuyimirira Amalawi ife, kupanda kuyankhula, kupanda kudzudzula zimene zikulakwikazi, dziko la Malawi ndayankhula kaye kuti likulowa chimpwirikiti, likulowa ku phompho, likulowa ku chisokonezo chimene chingathe kudzabadwitsa nkhondo yapachiweniweni posakhalitsa ngati sitidzuka ngati dziko. Ndiye tidzuke poteteza ndi kukonda dziko lathu. Number 17 ndingo number 18, kudziko kuno kuli malamulo onena kuti zipani zonse zimene zili za umboni kuyambira 2018 kufika 2022 kumapita kutsogolo kuno, chipani chilichonse kani ndalama kuchokera kuti chidzilembetsa kuti tani ndalama kwakuti atipatse ndi aujeni. Maboma, mabungwe amene amayendetsa boma adzidziwa kuti kuli chipani chimene chani ndalama uko ndipo akuyendetsa motere. Lamulo likupitiriranso kuti chipani chisagule ovota, mwina makhoti amasule pamenepa, kapena sukulu tipitenso mkalasi azipanizi tikaphunzitsidwe kuti mukamanena kuti asagule mutanthauza pakusiyana bwanji kugula ndi kukopa. Timvetse pamenepa, chifukwa lero Zipani zonse za mdziko la Malawi ndi Amalawi amene tidazolowera kuti chipani chikubwera iye atipatsa ma 2000, atipatsa nsalu, atipatsa makaka. Chipani chigula makaka atipatse. Tsopano timafuna tidziwe kugula ndi kukopa pakusiyana bwanji. Inu akhoti, tatitanthauzirani tidziwe mmene mmakhazika lamulo kuti pasakhale ogula ovota, mmatanthauzanji pamene mukudziwa kuti chipani chidzayenera kukhala ndi makaka ache, chidzakhala ndi zipawa zake, nsalu zake, komanso pene chidzitulutsa pa 5000 kupatsa anthu? Tatitanthauzirani, mmatanthauzanji? Kukopa anthu ndi kugula zikufanana pati kapena zikusiyana bwanji? Kapena mmatanthauzanji mmene mmati chipani chisagule? Izi tikufunsa chifukwa kukalonga kumagulidwa, kakumzuzu kumaperekedwa ma 5000. Sidamve kuti olembetsa zipani, a Registrar General, sidamve kuti a MEC, sidamve kuti apolisi akamanga anthu amene aja. Kuti tifunse kuti koma apa sanaphwanya lamulo? Apolisi anena kuti anaphwanya lamulo, a MEC anena kuti anaphwanya malamulo, a Registrar of Political Parties anena kuti aphwanya malamulo. Ndiye kwafunsa kuti nangomange osakamanga, anena kuti iyi ndi chipani cholamula. Ndiye mwina kukhale malamulo atsopano kuti chipani cholamula chili ndi ufulu wochita zimene chikufuna. Ngati zili choncho, ndiye tithetse democracy. Ndiye ine ndikuuzani Malawi, democracy adzathetsedwa, koma chidzathetsedwa mchipani chimene chikufuna kupanga za chipani chimodzicho. Chimene chidzathetsedwa chifukwa malamulo a democracy adakhazikitsidwa, sanakhazikitsidwe ndi khoti, ndi president, ndi chipani. Anakhazikitsidwa ndi Amalawi 2 miliyoni pa voti ya referendum mchaka cha 1993 pa 14 June. Songeza kuti ngati kuli kusintha, adzasinthanso ndi Amalawiwa. Nchifukwa chake ife ndi mabungwe ena akumanena kuti chisankho cha pa 2020 adanena ndi akhoti, akunena ndi a nyumba malamulo, koma Malawi sanafunsidwe. Ndiye kalenda yasintha bwanji choka pa 2019 kufika 2025? Anasintha kuti malamulo akhale zaka 6 ndani? Chifukwa malamulo ngati amenewa amachita ndi Amalawi ndi referendum. Timangofuna tingotsina. Ndiye ife ngati amuvi tikuti inu akhosi madiya, tikudziwa kuti mwamba kutsatidwa, mwamba kumveredwa, mafoni anu akumakutepani mafoni anu. Musabwerere mbuyo, chifukwa dziko li anthu 20 million akudikira inuyo. Ndiye mukhale ludzu wamthenga ndinuyo, mutulutse mawu, mupulumutse dzikoli, chifukwa lero wina aliyense ngotsekedwa pakamandamo, ngakhale tikudziwa lamulo ndilo. Ndiye ndikupempheni akosi madiya, musabwerere mbuyo. Ife amuvi tili kumbuyo kwanupo ndikuti kusapotani kwambiri munjira ine iliyonse kuti chilungamo chidzadziwike dzikoli, anthu osauka amene akuponderezedwa, akufera kuutsi, apulumuke kuchokera ku ludzu lanu. Musabwerere mbuyo. Number 21, kwa ife tikutha kuona, poona mmene zikuyendesera zinthu mdziko muno, tikuona ngati chipani kuti boma limene lilipo pano silikufuna kuti dziko litatukuka, koma angobwera kudzagawa mtundu, kudzangopa ndalama ndi kudzalisaukitsanso. Chifukwa chilowere mbomamo tikumamva kuti kwacha yatsika, mitengo yakwera, moyo wavuta, ndalama kulibe. Sidamve kuti chaka chino chokha ndalama yayamba kukwera mmwamba, zinthu zikutsika, tikumakhalabe tikupita ku phombo. Tikutha kuona kuti cholinga chawo nchoti Malawi asauke kwambiri, kuti ndalama zimene atiberazo, abera amwenyezi, adziti manga nazo pakhosi, tizikhala anthu akapolo. Mmene anayankhula Adolf Hitler kuti ngati ufuna kuti nkhuku udzilamulirabe, isosole ili ndi moyo, ikhale yopanda unthenga, idzakutsatabe yofuna kutentha. Zimene tikuchitidwa mdziko muno. Fundo namba 22, dziko lathu lino lili ndi atsogoleri koma oyipa mtima, odzikonda, osakonda nzika, osakonda dzikoli. Nchifukwa chake madandaulo ambiri samveka. Aliyense angayankhule ndi oyipa, amene angadzudzule amangidwe, mtsateni. Dziko linofuna atsogoleri a mtima wabwino, olifunira dziko labwino, ofuna zigawo zonse zizitukuka mofanana. Namba 23, tamva kuti budget ya saini yavomerezedwa. Ife tinkati 4.1, yamvezeka kuti yasi 4.1, ndi 5.9 trillion. 5.9 trillion. Mwa 5.9 trillion yo, dziko lathu lilibe ngakhale 2 million za m'manja. Ndekuti 3 trillion ndi 0.9 tikakongola. Dziko lidziyenda ndalama za mthumba mwa azungu. Dziko lidziyenda ndalama za anthu mwa mabanki, pamene mabanki omwewo akutiphinja ife ndi chiwongola dzanja katapira. Atsogoleri, bwanji osayendetsa chuma ndi mmene tilili nacho m'manjamo? Chuma tili nacho pano 2 miliyoni, tiye tiyendetse 2 miliyoni imeneyi, koma oseka bajeti ya uko pamene tilibe ndalama, tikukhulupirira kukakongola. Komatu chodabwitsa, nonsenu ndi ophunzira, ena ndi maeconomist, ena ndi maloya, ena ndi maprofesa, ena ndi ndani, koma zoona mukutha kumaona kuti mchanzeru mdzikira bajeti ya chakudya chimene tilibe, kukhulupirira kuti chaka chino chidya ndalama zake, chimanga chake chino chokongola, ndalama tikakongola chidya ilo. Mukuwaganizira bwanji ana amene akubwera kutsogolo? Boma la muvi mukadzalisankha, magalimoto adzakhala okwanira ndi chuma chimene tinali pa 2 miliyoni ipo. Mitengo, malipiro a anthu ogwira ntchito, president, nduna, aphungu, adzakhala ndalama zimene zilipo 2 miliyoniyo. Sitidzakakongola pamene tilibe chokolola. Ife tikufuna tidzanzunzike kaye, tikulima tigulitsa chamba, tikulima tigulitsa migodi, tikulima chimanga miyezi 3 iliyonse, ndikumana kuti ndalama zokwana nkumakweza mabajeti. Koma amene alili atsogoleri athuwa zikukanika. Pomaliza, monga chipani cha namba 14, ife timaona kuti dziko lathu likuyenera kukhazikitsa lamulo lija amanena kuti pa Chizungu life audit style, likhale lamulo kuti aliyense olowa mboma adziyang'anire kuti mmene alowa abantu sangasima mbomamo amavala shati iyo iyi, lero amba kuvala shati yolemba dzina lawo apa, Bantu Saunders Jumah, ndalama zake azitenga kuti? Imenechi pa Chingerezi amati lifestyle audit. Dziko lathu lino likhazikitse lamulo limene ku parliament, ngati zingatheke, kuti aliyense adzifufuzidwa kuti mmene usanalowe mbomamo mumadya mgayiwa, mmene mwalowa mboma mwamba kudya ufa oyitanitsa ku Igupto, madzi oyitanitsa ku South Africa, ndalama zake mwazitenga kuti? Malipiro anu akukwanitsira kugula zimenezi? Ife ngati chipani cha namba 14 tikuyitanitsa kuti nthawi ino kukhale lifestyle audit, iyambire mboma la Tonse Alliance, chifukwa ena amene amalowa amenewo matrauza awa ali akuluakulu zosakwana size, lero akumavala ma designer suit ochita kusoketsa ku Italy, nsapato zochita kulemba dzina kuchokera ku Singapore, misonkho ya Amalawi. Chifukwa kulowa mboma si mgodi wa ndalama ya kulowa mboma, nkukatumikira ndalama zimene zilipozo mugule mankhwala, mukweze maphunziro, mulime misewu, mutukule dziko, osati mukadzigulire shati yodula, muzikagwera magalimoto aofuofu, ayi. Ndiye ngati chipani namba 14 tikuyitana kuti dziko lino lathu lino likhale ndi lamulo la lifestyle audit, ikhale lamulo lapadera. Ndipo ngati boma lilipo silimva padulo losamva kale, ife tikadzalowa boma choyambirira tidzakhala ndi lifestyle audit, kuti inu mudzakhale mphamvu yomfunsa Bantu Saunders Jumah kuti popita kukhomba mmayenda chigalimoto yanu chiphakasala, ena akuti chani, Sienta, mmayenda pa Sienta kapena mmayenda pa Land Rover, lero mukuyamba kuyenda pa Lexus, ndalama zake mwazitenga kuti? Mwabera Amalawi. Tikadzafika pamenepo ndi dziko lathu tayamba kuliyang'anitsira tsogolo. Amalawi ena mutukwana kuti iyayo ukulongolola kutani. Dziko lathu likusowa chiphunzitso, dziko lathu likusowa chidziwitso. Amalawi 20 million akusowa chidziwitso, akusowa chiphunzitso. Ndiye ife ngati chipani tikutha kuona vuto mali dziko lathu, tiyamba kale ndi civic education, ndimene tikuchita pano, kuphunzitsa. Ndipo sitikudzikira kuti bwativotere ife, iyayi. Ngati mukuona kuti nkuvotera ena, kavotereni, koma muntsitsulipo bakavotera amenewo achita izi tikuyankhula pasi. Fa iyi ndiye njira imodzi imene ingatukule dzikoli, iyi ndiye njira imodzi ingatukule miyoyo yanu, iyi ndi njira imodzi imene ingathetse njala mdziko muno, iyi ndi imodzi njira imene ingapangitse ndalama yathu khala mphamvu, zinthu kutsika. Koma ngati sitikonza kukhala ndi chidziwitso nkuzindikira, adzitipondabe andale awa. Ife tikadzalowa mboma, tayankhula kale, mmaona zithunzi zathu tikupereka, magalimoto athu ndi ma Land Rover, nduna zathu ma Toyota Corolla, aphungu ma Vitz, chifukwa sinu mabwana, ndinu otumidwa mukatumikire dziko. Munali ndi ine Bantu Saunders Jumah, mtsogoleri wa chipani chatsopano cha Revolution, muvi wa chilungamo. Mukhale mdziko lopambana. Zikomo kwambiri. Monire monire, mwatadalauli, muliuli, mweuli, mwachoma bwanji, muli bwanji, tuzindire uli, tuswelere uli, mwadokera tani, moseliwa. In our 29th district, in the diaspora, let me greet you all, wherever you are. And my word of encouragement is, always remember that one day you will come back home. And whatever you are doing in there, whatever you're doing out there, remember to build a home in your village. Remember, if there is enough money, create a road network in your village. Remember to hold on to the people around your village to know the powerful mindset change, so that through you, development may come in your various areas you come from. That is my appeal to the people in the diaspora. I've seen many people who went out, they are sleeping in a glass-thatched house. When it's raining, their houses are leaking. They are vulnerable today. All the clothes they came with, the equipment they brought with, cars, radio, hi-fis, they are all sold. Now I want to appeal to you, my colleagues, my comrades in the diaspora, particularly those in South Africa, Namibia, Botswana, Lesotho, Swaziland, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Kenya, Nigeria, in Africa. Those of you that went and you are toiling out there, my appeal is, remember home. Remember home while you still have strength. Build a home at home. Get a road, a path, create a road where whether you bring a car or not, but you can easily be able to pass. And you will love your village, so that when you come back, you don't stay in towns. When you come back, you don't build homes in towns. You go and develop your village. That is what is diasporalization means. We go out there in the diaspora to bring development home. But don't think of staying permanently there, because you are Malawians. And you need to come back home and contribute to the development of this nation. Fellow citizens, today is the 2nd April 2024, and as a 14th political party in this country, we have something to say to you, Malawians. You remember 3 weeks ago, this country held by-elections in 3 wards in the district of Karonga, where my electoral commission, without shame, announced the victory of the ruling party, Malawi Congress, as a winner. As per the laws of Malawi, elections of buying are not allowed in this country. Now we wonder, how did they win if they were buying? On the laws that got amended and consolidated by Tonse Alliance government 2022, handouts is a crime. Handouts is regarded as a crime. But we wonder that these handouts made the Malawi Congress Party a winner. And nobody complains. The laws are not working. You know why? Because it's a ruling party. Number two, the response that my Electoral Commission chairperson Judge Chifundo Kachale made, that whoever has a case to lodge against handouts made in this district of Karonga, they can go and report to the police. Us in the Revolutionary Party, we are so surprised to hear the chief of Electoral Commission narrating these words. Why? Because what we know is that electoral body is supposed to hold free and fair elections. And they know that if any party gives money for voters, that is a crime, according to the laws made by the very government and DPP. Now, we don't believe elections of Karonga were free or fair, because there was vote buying and there was a lot massive handouts. Number three, initially anything that is to do with elections lies in the hands of electoral body. Anything, campaigning, giving handouts, any other crime committed, that lies in the hands of the electoral body. So we wonder, when some people break the law, electoral body refers Those people to another body. Go to register of political parties. Go to police. This issue is yours, electoral body. This is your case. You are the one that should take these people to police. You are the one who should take this case to register of political parties because it is your department where the crime was committed. Now, this tells us that we are at risk if this MEC continues running elections in this country. Number three, number four, no, number three. It is disappointing to hear chairperson of MEC referring citizens to go to the police when MEC is the right body to conduct credible elections, and where anyone breaks the law, it is MEC that must report either to the police or register of political parties, but MEC did not do this. MEC is supposed to apprehend offenders and hand them to the police. But in this Karonga issue, MEC is asking the complainants to refer to go to the police and report. Contradiction. Contradiction. Number four, MEC chairperson has distinguished that he is biased towards the ruling party, Malawi Congress Party, because the response he gave shows that he is defending the ruling party. He is not free, he is not credible, and he is not neutral, as supposed to be done by the electoral body. Number five, in a democratic dispensation, all political parties need and must congratulate the winning party or candidates. It's a democratic requirement. But we in Muvi Wachilungamo Revolutionary Party cannot congratulate Malawi Congress Party or the winners, because as a democratic party, we cannot congratulate mediocrity or hypocrisy. We cannot. We could do otherwise, but we cannot congratulate this because that was mediocre and hypocrisy. Number six, elections of Karonga has been held in absolute hypocrisy and through mediocrity. Both my Electoral Commission and Malawi Congress Party played a game that is not allowed or permitted in a democratic society. Two of them, they contravened democratic process. Number seven, even though Minister of Local Government, Mr. Richard Chimwendo Banda, tried to mock the survey of Afrobarometer, Malawi Congress Party will have a bitter pill to swallow in the general elections, because general elections and by-elections of councillors are two different ball games. You cannot say we are victorious on wards elections. Talk about general elections. Because we know in 3 wards you can manage to flush out, shower 5,000 kwacha. But will you do this in general elections of 229 constituencies and about 11 million voters for a president or vice president? We don't think so. Number eight, there's no way Malawi Congress Party can manage to buy or shower 5,000 to each and every voter across the country. There's no way. They can still have a lot of money, but they cannot afford to bribe all Malawians in general elections. It can't be. Showering 5,000 for 3 wards is easy, but not easy with the whole country. Number nine, Malawi needs to have strong institutions of state where laws are seen to be enforced. For 30 years, and particularly the past 10 years, under DPP as well as under President Tonse government alliance, our state institutions have been weakened or compromised. Number 10, the past 10 years, all the 3 arms of state have underperformed, have not enforced any law. In 10 years' time, laws have been enforced selectively as well as emotionally. Individuals and citizens who have state power as well as the ruling party becomes untouchable and above the law. That's why we say state institutions have been weakened, because justice is now performed selectively. Number 11, the executive branch, the legislature, and the judicial, all these arms have clearly shown their failure and showing that they have been compromised. All the branches have completely failed the laws of this country. Number 13, when the 3 arms of government are compromised, And we must know that all law enforcement agencies fail to conduct their duty because the three arms that forms or establish a government don't uphold, don't preserve, and don't defend the supreme document of the country, known as the Constitution. Number 14. When the executive becomes compromised, the parliament becomes compromised, and the judiciary are also compromised, government becomes redundant and dysfunctional. This is the state that we are in this country. When the three arms that makes the government are not functioning, all other agencies like Malawi Police Service, Malawi Defense Force cannot function properly and dutifully. This is the reason elections of Kalonga and the violence that took place in Lilongwe cannot be contained as per the laws of the country, because all systems have been compromised, starting from the government, executive, parliament, and the judiciary. All of them compromised. That's why nothing is moving. Police cannot act or enforce the laws. Number 15. We of Muva Chilungamo Revolutionary Party deplore the unconstitutionality and the compromise of the legal instruments of our nation. We deplore, because this is not fair. A country will only function properly with constitutionality, not unconstitutionality. Even though there is one ruling party or alliance partners, it does not mean that Malawi Congress Party and all alliance partners are above the law and that they can do as they please. This is a democratic nation with multi-party dictum. So there's no way that one party must be above the law. Few individuals must be above the law. This is a democratic country. If you don't know, this is why we have what we call leader of opposition. Excuse me. And leader of opposition is always coming from the opposition party. And mind you, this is a position that is state controlled. Cars are provided by the government. Security of the leader of opposition provided by the government, including a house. This means this country is a multi-party democracy. It's not one-party state. Because of that, we need to make sure that all the three arms of government are functioning constitutionally. Number 16. Without standing up now, or without voicing out the failures this country is going through, we must expect chaos, anarchy, or civil strife. That's our fear. If we cannot voice out now, if all political parties are quiet, if all Malawians are quiet, we must expect chaos, we must expect anarchy, if not civil strife. And we in Muvi Wachilungamo will not tolerate or condone that this country may go into chaos, into violence or civil strife. We will not allow that. That's why we are standing here to deplore this type of lifestyle. Number 17. For the love of the country and for preservation of the supreme document of our nation, the Constitution, this is why the 14th political party stand on the point of order nationally to call on all citizens of Malawi to demand the rule of law and respect to the Constitution of our republic. Nobody is above the law. No one is untouchable in as far as laws of this country are concerned. Each and every citizen, from the president to a common man, from a president to a common woman, from a president to a common person, we are all under the law. Number 18. A bill to legalize or allow Malawi to farm the most wanted crop, cannabis, has been passed through private member bill. Though it is not a law, because it has to go through the president to assent, we of MRP do argue with the House of Parliament for not being clear and substantive over this much needed legalization of this, what we call herb. We call it herb not because we are Rastafarians, but this is an international herb, because in cannabis there are about 600 different cures, meaning that this is a herb internationally, because all diseases can be healed by this herb. Now, we want to argue a bit. You have passed the bill, And this happened in 2000. If some of you are young or you remember, under UDF government, parliamentarian then, Malua, introduced this bill. And it was just put under the carpet. Today we see this parliament doing the same. And let me tell you, without beating out the bush, Tonse Alliance government is copying manifesto of Muvi Wachilungamo. We always try to put some graphics here and there for you people to know what you should expect in the next elections. So Tonse Alliance is shaken. So they pull that, they steal that, and they fail to make sure that they do as we say. Now I'll tell you this. They want to legalize cannabis plantation, but they say the seeds must come from America, from Michael Tyson or something. Yet we have our own cannabis in Nkhotakota. Why should you legalize something? You have it in this country, but you are legalizing it and you want to get the seeds or farming system from another country. In Muvi Wachilungamo, we say cannabis will be legalized just as tobacco. The way we plant tobacco, Malawians must plow and plant cannabis. Those who use it for religious purposes are allowed to use it. Those who smoke because they want to go and plow, they must be allowed to do so. Only those that take it and break the law the way alcoholics do, that's when the law must take its course. We can't say we are banning marijuana, we are banning cannabis. Yet alcohol is sold everywhere. Because if we say that cannabis makes people abnormal, then alcohol does the same. But why are we not banning alcohol? In Muvi Wachilungamo Revolutionary Party, we say we are going to legalize our God-given plant. That is the gold of Malawi. Because that is attracting billions of kwachas, dollars, euros, shekels, what is it, the labo, yuan, yen. We get a lot of money from that. So we cannot legalize a piece, legalize it general. So in Muvi Wachilungamo, we are coming in to start leading this country generally, not selectively. And we are not scared of anyone. Germany 2 days ago legalized the plantation and usage of cannabis. And so many countries in America have legalized it. Why shouldn't we? Because that's the only plant we have that can give us dollars. And we get rid of these debts we have. Fellow citizens, let's be sincere. Right. It explains that this bill will not be seen to see the light of the day, because it's kind of a scapegoat, because they're trying to steal the manifesto of other people. Number 20, cannabis must be generally legalized so that our people in the country can crop and farm without being intimidated or abused. And we want to encourage people from Nkhotakota to teach us all across the country how they plow, how they plant. We don't need to go and ask agricultural extension service from outside. This plant, we do it here. And these are the people that can teach us across the country how we can plow, how we can plant, how we can harvest. We just make sure that we put rules or guidelines on trading, selling. That's all. The way we do for alcohol. Number 21. To us in Muvi Wachilungamo Revolutionary Party, it seems like government of Malawi does not want this country and people of Malawi to develop and run away from abject poverty. That's what we see. Because we legalize something and then you say only those and those, that one and that one must plow. Why? It's a national tree, a national plant. Let Malawians plow. Don't say only you must come and get license. For what? There are many shebeens around here that are selling alcohol. There's no high license. Why high license? Only a plant, a natural natural tree. Why? Fellow citizens, open your eyes. It's time for mindset change. Number 22. This country has leaders or office bearers who have developed a greedy heart, whereby the very same people who are supposed to enforce, preserve, and defend the laws are the first to break or ignore the same. So such people, they don't want this country to develop. They want to chain us. Tricky checking, chaining. Number 23, laws that were to be followed are only enforced onto poor people but not office bearers such as the ruling party, parliamentarians, or the judges or lawyers. I'm told somewhere 900 Malawians are in jail for 10 years. They have never tested or entered into the court to be tried. What type of a country is this? 900 people staying in prison for 10 years, but they have not gone to court. They have not been charged. Yet people that steal 24 billion, 63 billion, 5 billion, all those are free on bail. Some have got murder cases, but they are free on bail. Yet common citizens are languishing in jails without going to court. Fellow Malawians, we need to get rid of this shit. We need to get rid of this rubbish. We need to get rid of this system. You have to go and vote for Muvi Chilungamo Revolutionary Party because we are going to revolutionize this country. Number 23. No, number 24. As a political party, number 14th, we want to appeal to the country. This is the time the new parliament, the executive branch, and the judiciary must sit down and think of adopting a new law called lifestyle audit. A country without lifestyle audit can never develop. It is evident that there are people in this country who join politics as business in order to make money and get rich. That's the lifestyle of our country. If we are to be precise, not all who join politics are patriots with a heart to save the country. No, not at all. You have seen examples. There are people in this country, you look at them, they will tell you that we are Democrats. When that Democratic Party falls or fail elections, they go and join conservatives. They join conservatives. You ask them, but you are Democrats, and why are you in conservatives? They will tell you that, no, it's freedom. You can join anything, you can assemble. Those are not patriots. Patriots, if you are revolutionary, you remain a revolutionary. If you are a Democrat, remain a Democrat. If you are a conservationist, you have to remain a conservative. But in this country, people join politics for business and riches. By this, we appeal, because we can't order, but we appeal that we need a new law of lifestyle audit. Why am I saying this, fellow citizens? For this country, Malawi needs and requires a lifestyle audit so that true patriots can be identified and known, and all weevils must be identified and thrown away of the system of state. Perhaps political parties will not just be receiving prostitutes, but doctrine philosophy. For the sake of Mother Malawi and the future. What do I mean if I say that? We have not heard, we haven't have those that are patriots, that are Democrats, who join a political party for a purpose to save. We have had greedy people who change parties from this party to another because they want money. They want to be rich. They don't mind about ideologies. What they mind is money and their bearings. Now, if we introduce lifestyle audit as a law, you are going to see most political parties having few people but patriots. This is why we demand and ask Malawians, let us galvanize together that we need lifestyle audit in this country. What is lifestyle audit? I'm putting on this shirt. Now I'm learning, I want to be a president of the country. I just get into the country, into the government. 2 years later, you find that this shirt, it's now written Atlantic or something. But once I get to the government, it's now written Bantu Saunders Juma. Meaning I told Italians there, in Genoa, Florence there, Rome, that do it on my design. And that's a lot of money. The question must be, Mr. Juma, where did you get the money? When you entered into the government, you were putting on these American cheaper stuff from Mr. Price. Today you are putting on designer clothes. Where did you get the money? Automatically I stole from the taxes of citizens. That's why we need lifestyle audit. I know this is not going to be permitted or allowed, but that's the only way as point of departure for this country to start moving forward. So, my fellow citizens, let us look at it. We need lifestyle audit law in this country so that the billions that are stolen, we must know where they are going. Some of the people, when we are campaigning for Tonse Alliance, some of them, you look at their trousers, you wonder, this is from Lunzu Market, Kaunjika. This thing that you take from the street. They bought from Kaunjika. Look at them today. They have changed. They are putting on designer clothes. 4 years, you manage to do business and become rich. That's why we need lifestyle audit. Fellow citizens, as a 14th political party, we would like to stress that we have given ourselves a task of conducting civic education, conducting public awareness campaign, so that Malawians should be filled with enlightenment. Malawians must be equipped with knowledge to be able to know who to vote for in the next elections. So some of you are going to say, "No, don't vote for those who are talking on social media. They must buy you first a 50 kg maize and then you can vote for them." I want to tell you this. Politics or government, it's about service to the people. Servant. You have to save the people. Meaning, you don't need to get a billionaire. This is not America. You shouldn't get a millionaire to come and become a president. I must tell you again. If you vote for a millionaire, you must know that he will have to get his millions back that is giving you today. He has to get it back, put it back in his bank account. Then he can save you. Now, remember, this is the fourth year Tonse Alliance government is in power. Is sugar down? Is our Malawi passports at 14,000? Are we buying fertilizer 4,495? Is the kwacha having value? Go and look at the Zuni Satars out there. You'll find that they got contracts. I heard that today Vice President was in court for judgment. I don't know whatever it happened there, but I want to tell you. It was because Zuni Satar had to receive a big contract of billions. That was payback by those money that they took on campaign time, giving us all, giving all of you, so that you must vote for them. The first thing they do is to pay back Zuni Satar. While they pay back Zuni Satar, you must know that it is your tax. It is your money that gets devalued. It is the prices of commodities that are hiked so that you must suffer. And it is your roads that cannot be maintained, because all the money goes to the person who funded this political campaign. Be careful. I heard some people telling you that don't just vote those who are talking on social media. You must vote for those who are buying you maize or a bag of maize or build your house. Ask them first, where did you get the money? Where did you get the money for us to get all this that you are giving us? Because remember, when they get into the government, they must replace that money that they gave you. So Malawians, your contract with politicians is not to get money so that they can get money back. The contract says, we'll give you our tax for you to give us back development. There's no money exchange. They give you money and you give them money. It doesn't work like that. If you do that, that's corruption. Be careful when you go to the voting place. Be careful when you go and throw your vote into the ballot box. Think leadership is not money, is not worth it, but somebody who thinks to save the development of the country. Someone who thinks about the future of Malawi. Someone who thinks about the generation after us. Not someone who takes money and give you from wherever he take it, and when he get to the government, he take the money, all of it, and throw it there. Then cooking oil, high. Sugar, missing. Passport, high. Fertilizer, high. Kwacha, down. Who suffers? You. Him who gave you the millions during the voting time, he's living very luxury. His sponsors, the Zuni Satars, are living luxury. But you who voted for them are the people that are suffering. Count how many years. This is the fourth one. Malawi is still crying. Be careful. Go and vote for someone who is humble, someone who will not want to use luxury things. This is why we say we use Land Rover. For the president, three of them are enough. For ministers, Toyota Corolla. For members of parliament, Vitz, Toyota Vitz. Cars that can be serviced, cars that are cheaper, cars that are on a level with our economy. Think and think again. You are with me, Bantu Sanders Juma. Have a great day. Let's meet again when something else comes up. But our job is to sensitize, civic educate, so that when you are going to vote on the voting day, use your brains. Don't use the money. Don't use the cloth, but use your brain. Mindset change. Thank you.